I love my car Vediamo se sarà impossibile Ok, intanto c'è una paleolica che Non lo voglio beccare No, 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 no Ok, ok, ci siamo Allora Salta sui No, no, dobbiamo respawnare credo, eh Sì, sì Dai, dai, respawna sui, veloce, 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 ok Allora Vai Ok Mio Dio, quanti siamo Vai, vai, sui, sui, spostati No, regà, piano Sui, vai Vai, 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 vai No, non mi ha saltato Non mi ha saltato, regà Non si può città Non si può città, regà Sì che si può città, aspettate Aspettate, eh Ok Citta sui Quasi Quasi Pure loro vogliono cittare, mi sa, eh Ok Ci siamo, mi sa, eh No Per poco Aspettate Vai sui Adesso Più veloci Più veloci Da quel che vedo, eh Ok Sì Siamo qua, regà Allora E adesso Aspettate Che c'è troppa gente Ok Vai, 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 vai Glide Glide, glide, glide E ce l'abbiamo fatta, regà No, no, no Sui, eh Sui, mio Dio, regà Mi ha preso un colpo Perché ho detto Mo' non gira E vado di sotto Allora La prima parte impossibile L'abbiamo superata Cioè Non era difficile Però con le collisioni Tienta Tutto più difficile Fidatevi Ok Meno male che ho visto E se poteva città Perché se vi ricordate La gara con I veicoli Con la Shotaru, sì Abbiamo fatto La stessa cosa Credo di sì Allora Qua Impegniamo Perfetto Bellissimo sto parkour Però, eh No, come Come Non c'ho più memoria Non c'ho più memoria, regà No, no Sui, sali, eh Non mi fa scherzi Ok E da qui bisogna andare Di là Piano Che qua scivola Su questo Coso di legno, eh Allora Vai Vai, sui Ok E adesso di qua Vai Perfetto E adesso Bisogna andare Di qua Oh, le Possiamo andare Tranquilli Allora Qua c'è da fare Un bel glide Credo di sì Oh, c'è l'aereo qua L'aereo troll Dove Dove devo atterrare? Qui Perfetto Allora Bello Bella Staparte Questo creatore È bravo Perché non ha messo Le panchine Perché Se lo sapete Io Mi trollo Con le panchine Quando devo saltare Invece Con questi qua Vedete quanto sale bene? Sale proprio Una favola Qua che è? Ok Perfetto Chi è che è esploso? Ho sentito qualcuno Che esplodeva Ok Andiamo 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 Veloci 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 Regà Chi è che è che sta esplode Che Vede con centro qua Ok Non è che se casco No, no Il check l'abbiamo preso Regà Perfetto Quindi se casco Riniziamo da là Però io non voglio cascare Però l'unica cosa Mi danno un po' fastidio Questi equilibri Perché Li so fare Ma dopo un po' Mi si impicciano Tutti gli occhi Ok Perfetto Anzi Questo qua È abbastanza facile Quando mi capita Quello blu Che è uguale alla moto È un casino Ok E adesso Di qua Perfetto Sta riando qualcuno Regà Che strada è Oh mio dio Allora Di qua Poi di là Credo Sì Andiamo Dai sui Non mi farei scherzi qua Ma il check L'abbiamo preso Non credo Oh mio dio Se casco qua È un bel problema Ok Vai sui Perfetto Guarda qua la trappola c'era Mio dio Allora andiamo No regà Stava guarda un attimo Una cosa Se stava inclinato Tipo la moto Non so se avete visto Perché esplode tutto Non l'ho capito Qui regà E' andare piano Perché Perché si Vai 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 Perfetto Ok Vai sui Olle Dimmi che sta qua Il check Sì Non cascare Di cosi Perfetto Regà Ci siamo Andiamo Qua con me Ok Dobbiamo solo impennare Impenna sui Perfetto E anche qua Impennare Sì E adesso è un bel gp Regà Andiamo Vai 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 Veloce Perfetto Così E adesso Adesso c'è da fare Un bel equilibrio Vai Sui Vai Vai Eh pure qua È tosta Perché queste ruote Sono veramente Troll Oh mio dio È tosta Sì qua Ok Eccoci Di nuovo Qua Vai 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 Non mi devo Trollare Là Eh Si è pure Scordato Di mettere Il suino Con il simboletto Suo Ok Vai No Altre ruote No Regà Altre ruote No Mon Non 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 Mannaggia No Regà Sto a perdere Troppo tempo Qua io Ok Qualcuno sta arrivando Proprio qua Ma tra poco Vediamo chi è Oh mio dio Sui Non cascare Non cascare Non ti glitchare Ok Vai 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 Perfetto Così Allora Qua O se la famo Così tutta veloce Sì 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 ce l'abbiamo Fatta Abbiamo preso Il check Chi c'è dietro di noi Black tiger Grandissimo Allora Andiamo Com'è sta parte Credo di aver fatto Tutto bene Vi giuro che non ho capito Niente Qua bisogna andare Sì Vai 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 Perfetto Così Bisogna andare Veloci Qua Forse sì Frena Perfetto Raga Perché tutte Ste esplosioni Non lo so Frena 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 Ok E vai Tutto insieme Qua Perfetto Così Allora E adesso Dobbiamo fare Un'altra Parte Qua quanto è Ripido Ok Vai Sui Vai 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 Guardate L'equilibrio L'equilibrio E dopo un altro Equilibrio Eccolo qua Black Grandissimo Che devi fare Gessaggio Sui Sui Muoviti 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 Sui Ok Andiamo Dai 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 Veloce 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 Ok Andiamo dritti Ok E qua Dobbiamo Fare così Qua passiamo così Perfetto Andiamoci a prendere Questo bel check Allora Sì il momento adatto Andiamo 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 Allora E adesso Adesso Bisogna andare là Ok Il check sta qui Prendi il check Sui Oh mio dio Mio dio Di qua Credo di sì Bene Sì sì È di qua È di qua Però forse Non di qua Dobbiamo Girare qui Perfetto Andiamo Andiamo più veloci Che possiamo Regà Allora Dritti Sì Wow Bella Staparte Bella Disattiviamo La visuale Stunt Ok Abbiamo preso Il check Però Però Credo Che dobbiamo Respawnare Mi sa Credo Di sì No Regà Guardate Che spettacolo Dove siamo Dentro la stazione Della polizia Credo Di sì Eh Dove devo andare Dove Dove bisogna andare Mi sa che è arrivato pure Black Di qua Di qua Credo Allora Aspettiamo Orsuino Che sta scendendo giù Credo E di qua Black Dove stai Vediamo un po' Se capisce Che dobbiamo Respawnare No Credo Che la Eccolo Eccolo Andiamo Sui Andiamo Andiamo Allora Scendi giù Credo Che sia Di qua Questa porta Si apre No Quindi Di qua Vai Sui Allora Giriamo Di qua Abbiamo preso Il check Dobbiamo Respawnare Di nuovo Credo Ok Ok Eccolo qui Il traguardo Eccolo qui La nostra Prima posizione Schiacciamo A questo Si Ho schiacciato Comunque sia Se vi è piaciuta Questa gara Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale Suidemi su Instagram Saluto tutti Questi questi suini Bella Bella Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale